Tenemos que dialogar. Hola, futura yo. Soy yo, Kat del pasado. ¡Volví! ¡Sí! ¡Ahora cállate y toma mi dinero! ¡Sí! ¡Yay! Regresa el negativo. Me engañaste, ¿verdad? ¿Qué estás licuando? Estamos destrozadas. No están permitidos los fantasmas en las montañas rusas. Estoy confundida. ¿Sabes lo que dicen? No puedes decir campeón sin el camp y peón. ¡Sé lo que es! ¡Woo! ¡Woo! ¡Yay! Me encanta cuando hace eso. Oye, me encanta. Estaba ventilando mi lengua. ¡Tu cabello lo esponjaste! ¿Quieres vomitar en mi lata? ¡Ding dong! ¡Ding dong! ¡Ding dong! ¡Yo abro! ¡Ding dong! ¡Yo abro! Nadie dice eso. ¿Cómo es que puede ocurrírsele eso? Estamos listos para el concurso Ding Dong con Sammy Cat, el programa en el que tú tienes que adivinar quién llama a la puerta de Sammy Cat. ¡Ding dong! ¿Por qué haces eso? ¿Qué hago? Empecemos. Uno es sorprendentemente genial, el otro es increíblemente pegajoso Es para mí. y a los dos les gusta comer alitas de pollo. ¿Quiénes serán? ¡Eso no es alimento! ¡Es mi excremento! ¿Adivinaron? Entonces ganaron un pavo congelado. ¡Gracias! Sigamos con la segunda ronda. Ella es de color rosa, es poderosa y pasa todo el tiempo con una cabeza voladora. ¿Quién será? Hola, debe ser tu padre. Todo se revelará a su debido tiempo. Bueno, seguro. Ok, última ronda. Ella es la exploradora favorita. ¿Todavía no sabes quién es? Entonces pregúntale a su mochila. Hola, soy Dora. Hola, bienvenidas a nuestro departamento americano. Si adivinaste en las 3 ocasiones, eres el Ding Dong más genial de todos. Encuéntranos nuevamente para otro episodio de Ding Dong con Sammy Cat. Nunca sabes quién puede aparecer y ellas tampoco. Hola. ¡Mamá, mamá, mamá! Un momento, por favor.